Pih, jeg ramé pesan semeton tiang diriki. Sapunapi gatrané semeton? Nggih, semeton sami seneng mirengang satua nggih? Yéning seneng, sané mangkin titiang jagi masatua, pirengang nggih. Sampunang lali ka pura mabakti, élingang makta canang sari. Ngiring ajegang budaya Bali, malarapan antuk satua Bali. Om Swastiastu. Sané mangkin, titiang jagi nyatuayang indik Ni Timun Mas. Ada katuturan satua, ditu di sisin alasé, majujuk pondok réot abesik. Di pondoké ento, idup anak luh tua padidi, tusing ngelah nyén. Kurenan suba mati, pianak masih tusing ngelah. Anak luh ento madan Ni Mén Sari. Geginané tuah ngalih saang ka alasé, tur adepa ka peken. Ento anggona meli baas sawai-wai. Sedek dina anu, bayuné Mén Sari enduk pesan, cara anak gelem. Mémé, kudiang jani madaya, baasé suba telah. Ngemetang lantas Mén Sari luas ka alasé, lakar nuduk saang. Disubané Mén Sari maan nuduk saang apesel, lantas suuna saangé ento, lakar adepa ka peken. Sedek Mén Sari nyuun saangé ento, jeg maklecet bangkiangné Mén Sari, jangkah Mén Sari. Aduh, duh, duh, duh. Aduh, duh, duh, duh. Ratu Betara, tulung, tulung. Adi tusing ada anak nulungin. Buin pidan tiang ngelah pianak, lakar sayangang tiang pesan. Sedek Mén Sari ngeling matangisan, saget ada angin makuus tur ngelinus. Nyai manusa, bani-bani nyai teka mai ka umah oké, ka alasé, cén-cén pianak nyainé, lakar amah waké. Nyah makreketan Mén Sari masaut. Ampura, tiang wantah nuduk saang driki. Amah suba tiang, pianak tiang tusing ngelah. Amah suba idup tiang suba tusing maaji. Masaut buin i raksasa. Ndén, ndén, ndén malu. Yén nyai amah waké, lakar pungak gigin wakéné. Kulit nyai kakah, isin nyai katos. Ndén, ndén malu. Né ada batun ketimun. Né pula, ditu nyai lakar ngelah pianak. Sakéwala. Buin 15 tiban, lakar alih waké, lakar amah waké, men kénkén, sanggup nyai? Tusing mapineh Mén Sari masaut, tur nyanggupin munyinné i raksasa. Ngénggal ditu lantas i raksasa magedi. Push! Ngénggalang lantas Mén Sari ka pondokné, tur nanem batun ketimuné ento. Bas kaliwat demenné Mén Sari, sakit bangkiangné ilang, basangné wareg tan paneda. Gelisang satua semeton, ané jani batun ketimuné ento suba mentik, suba mabuah nged. Saja cara munyiné i raksasa. Ada buah ketimun ané mawarna mas abesik, tur suba wayah. Alapa buah ketimuné ento tekén Mén Sari, tur abana ka pondok. Neked di pondokné, puraha batun ketimuné ento, cies, piar. Uék, uék, uék. Saget ada rare cenik ngeling di tengah buah ketimun mas ento. Ngénggalang Mén Sari nyemak rare ceniké ento, sambilanga mamunyi. Cening ayu pianak mémé paling jegég. Cening, jani jani cening lakar adanin mémé Ni Timun Mas. Nah, semeton, ditu Mén Sari ngelah pianak ané madan Ni Timun Mas. Gelisang cerita, ané jani Timun Mas suba bajang, suba dadi anak ayu, jegég, jemet matetulung, tur bakti tekéning rerama. Kéto masih yusané jani suba 11 tiban. Inget Mén Sari tekén janjiné ngajak i raksasa. Ditu Ni Timun Mas jejeh ningeh ortan méméné. Mémé, jejeh tiang, Mémé, jejeh tiang. Geluta lantas pianakné tekén Mén Sari. Cening Timun Mas, da cening jejeh, wiréh jani suba peteng, lan iraga sirep ning. Ingetang ngrastiti bakti kapining Ida Sang Hyang Widi Wasa, apang iraga setata icéna rahayu. Ditu lantas ajaka dua sirep. Di sirepné, Mén Sari ngipi, Ni Timun Mas tundéna ka muka gunung, ditu lakar kacunduk sareng Ida Begawan Sakti. Buin mani semengné, Mén Sari ngorta unduk ipiané dibi sanja. Ngénggalang Ni Timun Mas ka gunung, tan kacerita di jalan, ané jani Timun Mas suba neked di gunung, tur makunyit di alas. Semeton, uning napi makunyit di alas? Nggih, ketemu sareng Ida Begawan Sakti. Ditu Ni Timun Mas icéna petang bungkus bekel. Disubané Ni Timun Mas nerima petang bungkus bekelé ento, ngénggalang ia mulih ka pondokné. Pih, jeg lega pesan kenehné Mén Sari, sawiréh pianakné mulih slamet tur rahayu. Critayang jani, Mén Sari lakar luas ka peken, ditu ia mabesen tekén pianakné. Cening Timun Mas, ané jani mémé lakar luas ka peken. Da pesan cening ngampakang jelanan, yéning tusing mémé ané kauk-kauk nah ning. Nah, Mé, kéto Ni Timun Mas masaut. Mara Mén Sari liwat ka peken, saget teka i raksasa ka pondokné Timun Mas tur kauk-kauk. Timun Mas! Timun Mas! Ampakang jelanané! Timun Mas! Ampakang jelanané! Jejeh Timun Mas di pondokné. Mimih, nyén ya né kauk-kauk munyiné gedé tur garong. Tur tusing ampakanga jelanan. Sangkan sing uli tampakina jelanan, magedi lantas i raksasa, sakéwala ia mengkeb ngantos sapetekan Mén Sari uli peken. Jani Mén Sari suba teka uli peken, ditu ia makaukan. Putri cening ayu. Timun Mas, méméné ning, ampakang jelanané. Ngénggalang Ni Timun Mas ngampakang jelanan, sriut kedeblag. Mémé! Nah, ning, né mémé ngaba jaja Bali uli peken, ning. Ada laklak, ada bantal, Ada sumping, ada masih wajik, lan iraga ngajeng. Ditu lantas ajaka dua ngajeng jaja Baliné punika. Ni Timun Mas ngorta tekén méméné, sawiréh itunian ada anak kauk-kauk munyiné gedé tur garong. Critayang jani, I Raksasa suba nawang kénkén carané makaukan apang nyak ampakina jelanan tekén I Timun Mas. Buin maniné, buin Mén Sari lakar luas ka peken, ditu ia buin mabesen tekén pianakné. Cening Timun Mas, ané jani mémé lakar buin luas ka peken, ingetang pesan besen méméné dibi nah ning. Nah, Mé, kéto Ni Timun Mas masaut. Disubané Mén Sari liwat ka peken, buin I Raksasa teka ka pondokné Timun Mas, tur makaukan nuutin munyiné Mén Sari. Cening putri ayu. Timun Mas, méméné ning, ampakang jelanané. Mapineh Ni Timun Mas. Mémé, adi lén munyin méméné. Mémé gelem né ning, lebihan és di peken. Ditu lantas Ni Timun Mas inget tekén petang bungkus bekelé ento. Mamunyi ia lantas, "Yéning I Raksasa né kauk-kauk, lakar aba petang bungkus bekelé ené. Sakéwala yén i mémé, pedalem i mémé gelem." Ditu lantas ampakanga jelanan. Mara ampakanga jelanan, becat I Raksasa nyaup Ni Timun Mas tur plaibanga ka alasé. Di alasé, Timun Mas gelur-gelur katulung-tulung, sakéwala tusing ada anak nulungin. Ditu Ni Timun Mas lantas inget tekén petang bungkus bekelné ento. Pesuanga bungkus bekel ané kapertama. Isiné batun ketimun. Sambehanga tekén Timun Mas. Sriak! Saget dadi alas timunané linggah tur mabuah gedé-gedé. I Raksasa klangen ngamah timunané gedé-gedé ento tur lebanga I Timun Mas. Malaib Ni Timun Mas ngidang uli I Raksasa. Disubané I Raksasa betek basangné ngamah ketimun to, buin ia inget malaib nguber I Timun Mas. Buin pesuanga bungkus bekel ané kaping kalih, isiné jaong. Sambehanga, sriak, saget dadi alas tiingané linggah, ané lanying-lanying. I Raksasa makekeh pesu uli alas tiing lanyingé ento, telah awakné matatu, sakéwala ngidang masih ia nguber Timun Mas. Buin pesuanga bekel ané kaping tiga, isiné uyah, sambehanga buin tekén I Timun Mas. Jeg dadi pasih ané linggah, I Raksasa ngelangi, ngelangi nguber Ni Timun Mas. Ngidang buin ia nguber Timun Mas. Inget buin Ni Timun Mas ngelah bekel buin besik ané kaping pat. Isiné sera. Sambehanga tekén Timun Mas, saget dadi tanah ané nyedot. I Raksasa malaib nguber Timun Mas, sakéwala ia macelempung di tanah ané nyedot ento. Sangkan ngenekang ia lakar nguber Ni Timun Mas, nyangkan sedota ia tekén tanahé ento. Muputné makelo-kelo I Raksasa mati. Nah, semeton, wantah asapunika prasida antuk titiang nyatuayang indik Ni Timun Mas. Cutetnyané, iraga patut ngrastiti bakti kapining Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning Ida sané ngardi karahayuan. Jukut kangkung masambel sera, kirang langkung titiang nunas sinampura. Om Santi, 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 Om.